Umay manen ti aldaw iti pinagbabasa. Ket ania ngarud, nakasaganakayo a ubbing? Ket ti lang kunak, ay na Apo, bebeanyo. Haanyon nga ania, iyul-ulo iti agbasa. Unaenyo ketdi a dagita bisioyo. Ag-Mobile Legend kay lattan. Ania dagita, aginum kay latta araken. Agarem kay lattan. Agpaarem kay lattan. Agasawa kay nga nasapa. Tapno haanyo nga matulongan dagita nagannakyo. Unay ay. Haanyo nga pampanunoten dagiti sakripisioda. Kangrunaan dagiti adda abroad. Wenno dananang kada tatangyo nga adda Pilipinas nga agtrabtrabaho iti narigat. Haanyo nga pampanunoten. No ni tatangmo, agub-obra ta taltalon, wenno agub-obra ta construction nga mapudpudotan. Sa sika, haanmo iyulo agbasa? Haanmo nga talaga nga iyul-ulo, bebeam, tapno haanmonto matulongan ni amam, ni inam, ni inangmo. Adda diay, mapan aglaklako iti nateng, agbakbakkat ti ilaga. Agtagtagabo, agtagtagabo abroad. Bebeam, haan nga agbasbasa nga nalaingan tapno haanto matulongan isuda. Ay, Apo, aya. Sano kasta nga kurang ti balonmo nga maitedda? Agreklamoka. Very good dayta, agreklamoka latta. Kurang nana, kunam. Ti ibagam, haanka nga anak nga mapan agbasbasa nana, kurang ti balonko, kunam. Kumariarka. Kasta ti napintas nga anak. Kasta mayat pinag-ugali nga anak. Ay, Apo, aya, bebeanyo, kunak itatta. No kasta nga ti classmate mo koma nga adda baro nga gamitna, sa ni nanang ken tatangmo ket marigatan, ipapilitmo nga aggumatangka met ti kasdiay kaniana. Agpagatangka ti baro nga pantalon, baro nga medyas, baro nga kallugong, baro nga bato, baro amin. Haanak mapan agbasbasa nanang no haan nga baro, kunam. Apo, nay, kasta ti mayat nga anak. Tapos, kanayonan pay ti ag-milk tea. Kasta. No kasta, agkatingka pay. Mayat dayta, isut' itanimmo ta kukutim tatta. Tapno, haankanto makatulong kada nagannakmo. Agasawaka pay ketdin. Agasawakan tapno adda man nayonan da nanang ken tatangmon nga, ania, palamoten. Kasta mayat nga anak. Isu nga, denggenyo daytoy advice ko, ubbing. No kayatyo ti adda, no kayatyo ti haan nga napintas ti masakbayanna, surotenyo dagitoy ibagbagak. Number one, surotenyo talaga. Ay, Apo, aya. Pinagbabasan, isu nga, daytoy imbagak, surotenyo. The best daytoy nga advice. Kunak itatta.